Dominik! Cześć, Myśku! Hello! Lu, Lu. Dzień dobry, dzień dobry. Jak się masz, jak się masz? Dominik, dzień dobry. Jak się masz, jak się masz? Hej! Hej! Dzień dobry. Jak się masz, jak się masz? Dobrze? Kto ma się dobrze? Kto taki duży? Kto taki duży? Kto taki duży? Hej! Kto taki duży? Abu! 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 Hej! Hej! Kto się uśmiecha? Powiedz, mama przyniosła aparat i już się nie uśmiecha. Już się nie uśmiecha. A? Głodny. Kto głodny? Dzień dobry. Jak się masz? Jak się masz? Wow. Jak się masz? Okej, dawaj, przyniesiemy cię.